Ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu kotoa ʻi he pongipongi ni ki he konga hono ua ko ia ʻo ʻetau polokalama ko ia naʻe kamata ʻaneafi. ʻA ia ko ʻetau laukonga ko ia he ʻAlamā vahe 30 mo e vahe 31. ʻI he ʻaneafi naʻa tau talanoa ki he vahe 30, pea ko e ʻaho ni te tau fakaʻosi ʻaki e vahe 31. Kimuʻa ke hoko atu ʻeku talanoa ki he vahe 31, ʻoku ou kole ke Laumālie ke ne tāpuekina au, koeʻuhi ko ha ngaahi meʻa naʻe fai ki ha sio ki he vahe ko eni. ʻE lava ke tokoni ki hoʻo ako fakafoʻituitui mo fāmili, kae ʻumaʻā foki e taimi te ke meʻa atu ai ki ʻapisiasi ʻapongipongi ke fakahoko e houalotu lautohi faka-Sāpate. ʻI he vahe 31, naʻa tau situʻa foki mei he ngaahi tokāteline faka-Kolihola, pe ko e tokāteline ko ia ʻa e tēvolo. ʻA ia naʻe akoʻi ʻe he tangata ko eni ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa e tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe fakahoko foki ʻa e talanoa ia ko eni ʻi he kolo ko ia ko Seilahemala. Ko e kolo naʻe fai ki ai e talanoa. ʻI he talanoa ko ē ʻo e vahe 31, ʻoku ʻikai ke hoko ia he kolo ko ia ko Seilahemala. Kapau te tau sio ki he mape ko eni, kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e kiʻi foʻi siakale ko ena lanu mata ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi hoʻo mape. Ko e kolo ia pe ko e vahefonua ia ʻoku fakahoko ai ʻa e talanoa ko ia ʻi he ʻAlamā vahe 31. ʻOku ou tui mahalo ko hono faka-Tonga ko, ʻikai ke u, ke Sāpate tau toki sio ki he vahe 31. Ka ko e feituʻu ena ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa ʻo e vahe 31. Kapau naʻa ke sio ki ʻolunga ʻi hoʻo mape, ʻoku ʻasi atu ʻa Seilahemala ia. Pea nau fai fononga mai leva ʻa e kau faifekau ko eni mei Seilahemala, hili ko ē foʻi talanoa kia Kolihola, ʻo nau haʻu leva kinautolu ki he feituʻu faka-Tonga kapau tonu ʻeku lau, ʻa ia ko e South. Nau haʻu nautolu ki ai ki he potu fonua ko eni, ki he kakai naʻe ui ko e kau Sōlami, pe ko e Zoramites ʻi he lea faka-Pilitānia. Pea te tau lau ʻa e vahe 31, hā pē ngaahi veesi ko ē te tau lava ʻo lau, pea tau hanga leva ʻo talanoaʻi ʻa e vahe ko eni ʻo fakatatau ki he fakaʻamu ko ia ʻa e laukonga ʻo e uike ni. Vahe 31 veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē: Ko eni naʻe hoko ʻo pehē, ʻi he hili ʻa e mate ʻa Kolihola. Naʻa tau situʻa ʻi he ʻaneafi ʻo fekauʻaki mo hono tāmoloki ko ia ʻe he kau Sōlami ʻa Kolihola ko ia ʻo mate. Naʻe hola mai foki e tangata ko eni, pe naʻe tuli fakafonua mai e tangata ko eni, pea ne fakakaukau tokua ʻe haʻu ki he kolo ʻo e kau Sōlami, he ko hono ʻuhinga ko e kau Sōlami ko ha niʻihi naʻa nau kau fakataha mo e kau Nīfai, naʻa nau ʻiloʻi tokua ʻa e ngaahi talatupuʻa mo e ngaahi kikite mo e ngaahi akonaki naʻe fai ʻe he kau palōfita ko ia ki he kau Nīfai, pea nau situʻa nautolu mei ai. Pea naʻe pehē ʻe Kolihola ia ʻe tali lelei ia ʻe he kau Sōlami. Ka naʻe mate e tangata ko eni lolotonga ʻene ʻi he kau Sōlami. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea maʻu ʻe ʻAlamā ʻa e tala ʻoku fakakoviʻi ʻe he kau Sōlami ʻa e ngaahi hāʻeleʻanga ʻa e ʻEiki. Pea ko Sōlami ʻa ia ko honau taki. Ko e kakai mei fē ʻa e kau Sōlami ko eni? Kapau ʻe foki ʻetau manatu ki he talanoa ko ia kia Līhai pea mo hono kiʻi fāmili. Taimi naʻa nau mavahe mai ai mei Selusalema, pea nau fononga mai ʻi he toafa mo e maomaonganoa. Naʻe toe fekauʻi ʻe he tamai ko eni ʻene fānau ke nau toe foki ki Selusalema, ke ʻomai ʻa e ngaahi lēkooti palasa, ʻa ʻa e lauʻi palasa ko ē ʻoku ʻi ai e tohi ʻe nima ʻa Mōsese. Pea taumuʻa naʻa nau foki mai ai ko ē ʻa Nīfai mo hono fanga tokoua. Ko e tangata ko ia naʻa ne hoko ko e tauhi lēkooti. Pea naʻa ne hanga tauhi mo e ngaahi koloa kehe, paʻanga mo e ngaahi koula mo e siliva ko ia ʻa e tuʻi ko Lēpani, ko hono hingoa ko Sōlami. Pea hangē ko ē ʻoku mou manatuʻi e talanoa ko ia, naʻe muimui ʻa Sōlami ia ʻia Nīfai mo hono fanga tokoua, ʻo nau haʻu nautolu ia kia Līhai. Taimi ko ē naʻe mavaeua ai ʻa e kiʻi kulupu ko eni, pe ko e fāmili ko eni, naʻa nau haʻu ko ia pea mei Selusalema. Līhai mo hono fāmili, ʻIsimēʻeli mo hono fānau, haʻu ai mo Sōlami mo ʻene fānau ko ia ʻaʻana. Taimi ko ē naʻa nau mavaeua ai, naʻe ʻalu leva ʻa ʻIsimēʻeli pe ko e hako ko ia ʻa ʻIsimēʻeli ia, mo Leimana, mo Lemiuela. Kae nofo leva ʻa Sōlami ia mo Nīfai. Pea naʻe angatonu ʻa e kakai ia ko eni, ʻa e kau Sōlami. Pea aʻu ki he tuʻunga, toʻu tangata ko ia kimui ni mai, hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻi ʻaneafi, ko e taʻu eni ʻe 500 ʻenau mavahe mei Selusalema. Kuo fakasītuʻaʻi, pea liʻaki, pea ʻikai ke toe tui ʻa e toʻu tangata ia ko eni, ʻa ia ko ʻenau tupuʻanga ko Sōlami, ko e tangata naʻe angatonu. Pea hangē ko ia ʻoku tau hanga ʻo ʻiloʻi, meimei ko e hoko mai ko ia ʻa e kau pule pe ko e kau taki ʻi he ngaahi matakali ko eni, ʻoku fakahingoa pē ia ki he tokotaha ʻuluaki ko ia naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu, pe fokotuʻutuʻu ʻa e matakali ko ia. ʻA ia ko e tangata ko eni ko Sōlami ʻoku ou talanoa ki ai. Hangē ko ʻetau sio ko eni kia Nīfai. Naʻe ʻosi ʻa Nīfai, pea hoko mai e tama hoko naʻe ui ia ko e tuʻi ko ia ʻoku ui pē ko Nīfai. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa e talanoa ko eni ʻi he foʻi veesi ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e kau Sōlami. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻOku ne tākiakiʻi ʻa e loto ʻo e kakai ke nau punou hifo ki ha ngaahi tamapua ʻoku noa. Pea naʻe toe fakaʻau ke mamahi lahi ʻa hono loto, ʻuhinga eni kia ʻAlamā, koeʻuhi ko e fai angahala ʻa e kakai pe ko e kau Sōlami. Ko e lipooti ia naʻe fai mai ko ia kia ʻAlamā, ko e taulaʻeiki lahi, ʻa ia ko ia naʻe ʻi Seilahemala, ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga fakasōsiale, ko e anga e nofo fakasōsaieti, ko e tui fakalotu ko ia ʻa honau kāinga ko eni, ʻa honau tupuʻanga naʻa nau tuʻu ʻi he tafaʻaki ʻo Nīfai. Ka kuo hanga he toʻu tangata ko eni ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e ʻOtua, pea nau lotu ki he ngaahi ʻotua tamapua. ʻO hangē ko ia naʻa tau sio ki ai ʻi heʻetau ako ʻi he Fuakava Motuʻa. Naʻa nau fokotuʻu ha ngaahi ʻīmisi ke hoko ia ko hono fakauouaʻi ʻo Sihova ʻa e ʻOtua ʻo e Fuakava Motuʻa. Hoko atu e lau ʻa e veesi hono ua. He ko e tupuʻanga ia ʻo e fuʻu loto mamahi lahi ʻa ʻAlamā, ko ʻene ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ha fai angahala ʻi hono kakai. ʻIkai ke hanga ʻe ʻAlamā ia ʻo toe fakafaikehekeheʻi ke ne pehē mai ʻa e fai angahala ʻa e kau Sōlami. Pehē mai pē ia ʻa e fai angahala ʻa hono kakai. Mahalo naʻe manatu ʻa ʻAlamā ki he tupuʻanga ʻo e kakai ko eni, mo e fai totonu, mo e fai lelei, mo e angatonu, mo e manavahē ʻOtua ʻa e tangata naʻe tupu mei ai ʻa e kakai ko eni. He naʻe hoko ʻa e kau Sōlami ko e fanga tokoua mo e fanga tuofāfine ia ki he kau Nīfai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia naʻe fuʻu mamahi lahi ʻaupito hono loto, koeʻuhi ko e mavahe ʻa e kau Sōlami mei he kau Nīfai. Ko e meʻa ia naʻe fakamamahi ko ē ki he taulaʻeiki lahi ko eni. Ko ha kakai naʻa nau tui ʻOtua. Pea ko e ʻaho ni, kuo nau ʻalu nautolu ia ʻi he hala kehe, pea mo e feituʻu kehe. Fēfē leva e anga sio mai ko ia ʻa Molomona ki he ʻaho ni? Manatuʻi naʻa tau fakalave ʻaneafi ʻo pehē, naʻe ʻikai ke maʻu ʻe he kau Leimana mo e kau Nīfai ha faingamālie ke nau lau ai ʻa e Tohi ʻa Molomona pe ko e lēkooti ko eni. He naʻe hanga ʻe Molomona ia ʻo tohi. Naʻe sio mai ia ki he ʻaho ni. Te tau toki lave tautolu ʻi he ngaahi lēsoni ʻamui ʻaupito ki hono hanga ko ia ʻe he ʻOtua ʻo fakaava ʻa e mata ko ia ʻo Molomona, kae sio mai ki hota kuonga. Pea ne ne hanga ai ʻo hiki e ngaahi meʻa ko eni. Fēfē leva e kakai kuo nau hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni? Pea koeʻuhi ko ha faʻahinga meʻa, ko e hā pē ha faʻahinga ʻuhinga naʻe lavea ai ʻa e loto, pea nau mavahe ai mei he tokāteline mo e tui ʻa ia naʻa nau maʻu ko ia kimuʻa. Ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke ongoʻi ʻe he toenga? ʻOku totonu ke ʻi ai ʻa e ʻofa mo e loto mamahi koeʻuhi ko e meʻa kuo hoko. ʻIkai ko ha tāufehiʻa kia kinautolu, pe ko e loto fakamaau kia kinautolu, ka ko e ongoʻi ha ʻofa fakatokoua, koeʻuhi ko ha taha ʻo e fāmili kuo mavahe pea mei he ongoongolelei. Ko e faʻahinga ongo ia naʻe maʻu ko ia ʻe ʻAlamā. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Ko eni naʻe fakataha mai ʻa e kau Sōlami ki ha fonua naʻa nau ui ko ʻAniteonumi. Tā ko e foʻi fakatonga ia ʻo e fonua ko eni he mape. Ko ʻAniteonumi. Haʻu e kau Sōlami, naʻa nau meimei nofo foki ʻi Seilahemala, ʻa ia naʻa ku ʻasi atu ʻi hoʻo mape. Pea nau haʻu leva mei Seilahemala, ʻo nau haʻu kinautolu ki ʻAniteonumi. Ko e feituʻu ia ʻoku nau hiki mai ko ē ʻo nofo ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻA ia naʻe tuʻu ʻi he hahake ʻo e fonua ko Seilahemala. ʻA ia naʻe meimei fehokotaki mo e matātahi, ʻa ia naʻe ʻi he tonga ʻo e fonua ko Selesoni. Ko e fonua ko Selesoni, ʻa ia naʻe nofo ai ko ia e kau ʻAnitai, Nīfai, Līhai, ʻa e kāinga ko ia ʻo ʻĀmoni. Ko e feituʻu ia naʻe vaheʻi ange ke nau nofo ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻA ia naʻe toe fehokotaki mo e feituʻu maomaonganoa ʻi he tonga, ʻa ia ko e feituʻu maomaonganoa naʻe fonu ʻi he kau Leimana. Hangē kiate au ko e fakamatala fakasiokālafi ia ʻoku ʻomai ʻe Molomona ʻo fekauʻaki mo e feituʻu tuʻu ai ʻa e fonua pe ko e kolo ko eni. ʻA ia ko e foʻi fakamatala ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe Molomona kiate kitautolu. Manatuʻi foki naʻe nofo ʻa e kau Leimana ki he feituʻu fakatonga. Kae nofo leva e kau Nīfai ki he feituʻu fakatokelau. Pea vaeua leva ia e ngaahi moʻunga mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ne vaeuaʻi ʻenau nofo. Ko e kolo ko eni, ko ʻAni, ʻai pē ke tau hanga ʻai lelei foʻi kolo ke mahino hono puʻaki hono foʻi fakatonga. Ko e foʻi hingoa ko ē kolo ko ʻAniteonumi. Ko ʻAniteonumi, ko e taha ia ʻo e ngaahi hūʻanga pe ko e fehokotakiʻanga ʻo e kau Leimana mo e kau Nīfai. ʻA ia kapau te ke fie fononga mai mei he fonua ko ē kau Nīfai ki he fonua e kau Leimana, te ke hū mai koe he kolo ko eni, ʻAniteonumi. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala ko ē fakasiokālafi mo e mahuʻinga ʻo e kolo ko eni ki he vakai ko ia ʻa ʻAlamā, kae ʻumaʻā foki mo e taki ko ia ʻo e kau Nīfai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko eni naʻe fuʻu manavahē ʻaupito ʻa e kau Nīfai, telia naʻa fetuʻutaki vālelei ʻa e kau Sōlami mo e kau Leimana ʻo hoko ia ko ha feituʻu mole lahi ki he kau Nīfai. Sio fakapolitikale ʻa e kau Nīfai ia. Kapau leva ʻe haʻu e kau Leimana ia ʻo nau kaungāmeʻa nautolu, pea nau hoko e kau Sōlami ko honau kāinga, ʻa ia ʻoku tuʻu e kau Leimana ia ʻi ha tuʻunga fakakautau lelei ʻaupito ke nau hanga ʻo ʻohofi ʻa e kau Nīfai ko ia naʻe nofo takatakai ʻi he kolomuʻa ko ia ko Seilahemala. Pea ʻe lava ke nau hanga ʻo maʻu e ngaahi kolo takai ʻo fai mai ʻenau feinga ke lava ke nau ʻohofi ʻa e kolomuʻa ko ia ko Seilahemala. Ko e tuʻunga ia naʻe sio pehē ki ai ʻa e kau Nīfai. Naʻe ʻikai ke ngata ʻi heʻene mahuʻinga fakapolitikale kiate kinautolu, toe mahuʻinga foki fakalaumālie kiate kinautolu ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he kakai ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko eni koeʻuhi kuo hoko hono malangaʻaki ʻo e folofola, ko ha fuʻu meʻa ke tākiakiʻi ai ʻa e kakai ke fai ʻa ia ʻoku totonu. ʻIo, naʻe mālohi ange ʻene ngāue, folofola, ko e ngāue, ʻuhinga ngāue ʻa e folofola, ʻi he fakakaukau ʻa e kakai ʻi he heletā. Hanga ʻe ʻAlamā ʻi heʻene lēkooti pea toʻo mai ko ia ʻe Molomona ʻo fakamatalaʻi kiate kitautolu e tefitoʻi moʻoni ko eni. ʻI he taimi ʻoku tau fakahoa ai ʻa e heletā, pe ko e fakamālohi, pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, ki hono liliu ko ia ʻa e sio, ʻa e fakakaukau, ʻa e lea, mo e tōʻonga moʻui. Pehē leva ʻe Molomona ia, ʻoku mālohi ange ʻa e folofola ia ʻa e ʻOtua ke fakahoko ʻa e liliu ko eni ʻi he heletā, pe ko e fakamālohi, pe ko e fakakouna, pe ko e fakamanamana. ʻA ia ʻoku moʻoni leva e lea ko ia ʻa e kau tangata sikola. Tā ko e liliu ko ia ʻoku moʻoni ʻo tolonga mo taʻengata, ʻa e liliu ʻoku kamata mei he loto. Pea ngāue mei he loto ʻo fakaʻau ai ki tuʻa. Ka ʻikai ko e liliu ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe māmani, pe ngāueʻaki ʻe he tēvolo, ke fakamālohiʻi tokua mei tuʻa, ʻo pehē tokua ʻe liliu ʻa e ʻulungaanga mei loto, ʻo kapau ʻe ʻi ai ha fakamālohi mo ha fakamanamana, mo ha ngaahi tautea ʻe hilifaki kia koe pea mo au. Ko e anga ia e fakakaukau ko ē mo e tokāteline ko ia ʻa e tangata. ʻOku ʻiloʻi lelei ʻe ʻAlamā ia ʻa e mālohi ko ia ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ke liliuʻi ʻa koe, ʻa koe pea mo au. He naʻe ngāue fakafaifekau ʻa ʻAlamā ia ki he kau Leimana, ʻo hangē ko ia he taimi tatau naʻe fakahoko ʻe he ngaahi foha ko ia ʻo Mōsaia. Naʻa ne hanga liliuʻi ʻa e kakai ko ia ʻi Kitione ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻa ne ʻalu mei Kitione ki Meleki. Naʻa ne ʻalu ki Meleki ʻo ne hanga liliuʻi ʻa e kakai ko ia. Naʻe foki mai ʻa ʻAlamā ʻo kiʻi mālōlō ʻi ha kiʻi kau kuonga siʻi. Pea ne toe ʻalu mei ai ki ʻAmonaihā. Pea fetaulaki ai mo ha kakai naʻa nau angatuʻu, naʻa nau angafeitaʻa, naʻa nau fakaʻikaiʻi ʻa e ʻOtua. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo teuteuʻi ʻa e tangataʻi fonua ʻo ʻAmonaihā, ko ʻAmuleki, ke na hoa ngāue fakafaifekau mo ʻAlamā. Naʻe sio mata ʻa ʻAlamā ia ki he liliu ʻa e kakai makatuʻunga pē ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe toe sio mata ʻa ʻAlamā ki he ngaahi tau ʻi he vahaʻa ʻo e kau Nīfai mo e kau Leimana. Tokua ke maʻu kinautolu ke liliuʻi, ka naʻe toe fakafefeka ʻa e loto ia ʻo e kau Leimana. Fēfē leva ʻeta nofo ko ia ʻi he ʻaho ni? ʻI heʻeta hoko ko ē ko e tamai mo e faʻē, ʻoku ta hanga ʻo ako ʻa e folofola ʻi ʻapi, ke hanga ʻe he folofola ʻo liliuʻi ʻa e loto ko ia ʻa ʻeta fānau mo e fanga mokopuna. Pea ʻoku ta hanga ʻe taua ʻo ngāueʻaki ʻa e founga ko ia ʻa Kolihola, ke ta hanga ʻo fakamālohiʻi, ke ta kaila kiate kinautolu ʻi he taimi kotoa pē. Tokua ke ta hanga ʻe taua ia ʻo fakamanamanaiʻi kinautolu, koeʻuhinga ke nau fai ʻa e meʻa ko ia ʻoku ta loto ko ē ki ai. Fēfē ʻeta hoko ko ia ko e taki ʻi he ngaahi uooti ʻoku ta kau ai? ʻOku ke ngāueʻaki ʻa e founga ʻa Kalaisi, ke ta akoʻi ʻa e folofola ʻi he ʻofa haohaoa, ʻi he feifeingaʻi, ʻi he kātaki fuoloa? Pe ʻoku ta holi taua ke fokotuʻu ha ngaahi lao, ke ne hanga ʻo nonoʻo pea haʻihaʻi ʻa e kāingalotu, tokua ke nau conform, ke nau liliu honau anga ʻo hangē ko ʻeta fakakaukau. Ka ʻikai ke ta hanga ʻo akoʻi ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua, ke liliu ai ʻa e loto ko ia ʻo e tangata. He ko e liliu ia ʻe tolonga mo fuoloa. ʻO hangē naʻe fai ko ia ʻe ʻĀmoni ki he kakai ko ia ʻa e tuʻi ko Lamonai. He naʻe fakamoʻoniʻi ʻa e liliu ko ia ʻi he taimi ko ē naʻe haʻu ai e kau Leimana ke nau hanga ʻo fakaʻauha e kau Nīfai, ʻo aʻu mai ki he kakai ko eni kau ʻAnitai-Nīfai-Līhai. Naʻe tō ʻa e kakai ko eni ki lalo, ka naʻe tāmateʻi kinautolu ʻe he kau Leimana. Ko e faʻahinga liliu ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAlamā ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku lava ko ē he folofola ʻo fai maʻa koe pea mo au. Ko e liliu mei loto ki tuʻa. Pea ko e liliu ia ʻoku tolonga mo taʻengata. ʻA e faʻahinga liliu ia ko ia. ʻA ia naʻe sio ko ē ki ai ʻa e kau ngaahi foha ʻo Mōsaia ʻi he talanoa ko ia ki he kāinga ʻo Lamonai. Naʻe mahuʻinga ange kia nautolu ke mole ʻa ʻenau moʻui, kae ʻikai ke nau toe sītuʻa ʻo tafoki ʻo ala ki he meʻatau ko ia naʻa nau ngāueʻaki ʻi he kuohili. Ko e liliu ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pe ko ha toe meʻa kehe. ʻIkai toe ha meʻa te ne lava liliu e tangata. ʻA ia kuo hoko kiate kinautolu. Ko ia naʻe fakakaukau ai ʻa ʻAlamā, ʻoku ʻaonga ke nau ʻahiʻahiʻi ʻa e ivi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Taimi ko ē naʻe haʻu e lipooti pea tau fangatua ai ʻa ʻAlamā mo e fakakaukau ko eni. Ko e hā nai ha meʻa te tau lava ke fai ki he kakai ko eni ke nau liliu? ʻIkai ke u tui naʻe mei faingataʻa ke ne hanga kole ange ki he kōvana, ʻa ia ko ē naʻe haʻu ʻa Kolihola ʻo tuʻu ʻi hona ʻao, ke nau ō ʻo tauʻi e kakai ko eni. Ka naʻe ʻiloʻi ʻe ʻAlamā ia ʻe lelei ange, ʻe mahuʻinga ange, ʻe vave ange, ʻe tolonga ange ʻa e liliu ia ko eni, ʻo kapau te ne ngāueʻaki ke ne hanga ʻo ʻave ha niʻihi ke nau fononga ki he kakai ko eni, ke malangaʻi kinautolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Tala ke tau sio ange mahalo kuo pulia e veesi ia. Mou kātaki pē he pulia ko ia ʻa e veesi. Ka te u hanga ʻe au ʻo lau atu ʻa e toenga ko ia ʻo e veesi ʻoku teʻeki ke tau lau, pea mei heʻeku telefoni. ʻIkai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa naʻa ku toe lomiʻi au ʻeku meʻa ko ē naʻe ʻai ʻo pulia ai ʻa e veesi ia. ʻA ko eni te u lau atu ʻe au ia pea mei heʻeku telefoni. ʻOku tau aʻu mai eni ki he veesi ko ē hono ono. Veesi hono ono pehē ai: Ko ia naʻa ne ʻave ai ʻa ʻĀmoni. ʻA ʻĀmoni ko eni ko ē naʻe ʻalu ʻo malanga ko ē kia Lamonai mo hono kakai, mo ʻĒlone, ʻa e tehina ko ia ʻo ʻĀmoni, naʻe ʻalu ia ʻo ngāue fakafaifekau ki he feituʻu ko ē naʻe nofo ai ʻa e tamai ko ia ʻa Lamonai, ʻa ia ko e tuʻi fakaaoniu ia ki he kau Leimana. Pea mo ʻOmenea, ko e tehina ia ʻe taha ʻa ʻĀmoni, naʻe ʻalu ia pea mo ʻĒlone. ʻIkai ke kau ʻa Himinai, pea naʻa ne tuku ʻa Himinai ʻi he siasi ʻi Seilahemala. Ko e tuʻutuʻuni ia naʻe fai ʻe ʻAlamā. Ka naʻe toko tolu ko ē, ʻĀmoni, ʻĒlone, pea mo ʻOmenea. Kae ʻumaʻā foki mo ʻAmuleki. ʻA ʻAmuleki ko ē naʻe hoa ngāue fekau ko ē pea mo ʻAlamā ko ē ʻi ʻAmonaihā. Mo Sisolome. Mahalo ke manatuʻi ʻa Sisolome, ʻa e tangata loea, ʻa e tangata ʻiloʻilo. ʻA ia naʻa ne hanga ko ē ʻo feingaʻi ke fakatauheleʻi ʻa ʻAmuleki mo ʻAlamā. Pea puke lahi e tangata ko eni pea fakamoʻui ʻe ʻAlamā, pea ului e tangata ko eni ʻo hoko ia ko e tangata naʻa ne mateakiʻi ko ē ākonga ʻa Sīsū Kalaisi. Ko Sisolome ʻa ia naʻe ʻi Mileki ko ia naʻa tau situʻa mei ai. Pea naʻa ne ʻave foki mo e toko ua ʻo hono ngaahi foha. ʻIkai ke tala mai ʻe Molomona ia pe naʻe toko fiha e fānau ʻa ʻAlamā, ko ha toko ua pē eni ia mei hono ngaahi foha. Pea hoko atu e lau ko ē e veesi. Ko eni ko e lahi taha ʻi hono ngaahi foha, naʻe ʻikai te ne ʻave mo ia. Pea ko hono hingoa ko Hilamani. Tuku leva ia ʻa Hilamani ʻi Seilahemala. Ka ko e hingoa ʻo kinaua ʻa ia naʻa ne ʻave mo ia, ko Sipilone mo Kolianitoni. Tuku e foha ko ē ʻi Seilahemala, ka ne ʻave e ongo tama ko eni, ʻa ia ko Sipilone, Kolianitoni, ʻAlamā, ʻĀmoni, ʻĒlone, ʻOminea, mo ʻAmuleki, mo Sisiloni. Ko e kau tangata ē naʻa ne ʻave. Pea ko e hingoa eni ʻo e faʻahinga naʻa nau ʻalu mo ia ki he kau Sōlami, ke malanga kiate kinautolu ʻa e folofola. Tautolu ko eni tau tupu hake ʻAmelika ni, tau sio he NBA basketball. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ʻoku fakaʻaongaʻi ʻe he kau pālangi ko e Dream Team. Tau sio ki he timi ko eni USA ʻoku feʻauhi ko eni he taimi ni, nau vaʻinga mo e ngaahi fonua kehe. Ko e lelei taha ia ʻAmelika ni naʻe filifili. Unuhi mai pea toʻotoʻo mai mei he ngaahi timi NBA kehekehe ko ē ʻi ʻAmelika ni, ke nau hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa USA ʻi he feʻauhi basketball ko eni. Pehē tofu pē ki he foʻi timi ko eni kuo hanga ʻe ʻAlamā ʻo filifili. Ko e kau tangata ko eni tuku kehe pē ʻa Kolianitoni, ʻa e foha ko ia ʻo ʻAlamā ko ia mo Sipilone. Ko e kau tangata kātoa ko ē, ko e kau tangata faifekau, ko e kau return missionary, ko e kau tangata naʻe ʻosi ō ngāue fekau, ʻoku nau taukei, nau ʻosi fepaki nautolu ia mo e faingataʻa ko ia ʻo e ngāue fakafaifekau. ʻIlo lelei ʻe nautolu e ngaahi faingataʻa ko ia. Pea ʻoku nau ʻosi ikuna. Naʻe loto ʻa ʻAlamā ke ʻave ha kau tangata pehē ni. Hoko atu e lau ʻa e veesi hono valu. Ko eni ko e kau Sōlami, ko e kau tafoki mei he kau Nīfai. Hangē ko e meʻa naʻa ku kiʻi talanoa ki ai ʻanenai. Ko ia kuo tomuʻa malangaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. ʻA ia ko e foʻi game plan ko ia, pe ko e foʻi palani ko ia ʻa ʻAlamā, ke nau kamata pea mei he kau Sōlami. Hoko atu e lau ʻa e veesi hono hiva. Ka kuo nau tō ki he ngaahi hala lahi ʻāsili, he naʻe ʻikai te nau tokanga ke tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Hanga ʻe Molomona ʻo ʻomai ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e kakai ko eni ʻi he taimi ni. Pea ne toe ʻomai pea mo e ʻuhinga. ʻOku nau ʻi he faingataʻa, pe ʻoku nau ʻi he faʻahinga tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻenau moʻui ʻi he lolotonga ni, ʻa ia ko e foʻi ʻuhinga ʻoku ne ʻomai, naʻe ʻikai ke nau tokanga ke tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Fēfē leva koe pea mo au ʻi he ʻaho ni? Ko e taimi kotoa pē ʻoku ta mamaʻo mei he ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻulungaanga kehe ia ʻoku hā mai pea meia koe pea mo au. ʻOku ʻi ai e faʻahinga tōʻonga moʻui kehe ia ʻoku ta femoʻuekina kitaua hono fakahoko ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻi ai e faʻahinga lea ia ʻoku kehe. ʻOku ʻi ai e faʻahinga foʻi lea ʻoku ke ngāueʻaki ʻoku kehe ʻaupito mo ia ia. Mo ha niʻihi ʻoku nau tokanga ke tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa ʻAlamā. Fēfē ʻeta sio holo ʻi māmani he ʻātakai ʻi he ʻaho ni? Te ta lava pē ke fakafaikehekeheʻi. ʻIkai ko ʻeku talanoa siasi ʻaʻaku eni. Ko ʻeku talanoa te ta lava fakafaikehekeheʻi ʻa e tangata mo e fefine ʻoku ne holi pea ʻuakai, pea feinga mālohi ke ne tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua ʻi heʻene faʻa ako fakaʻaho e folofola. ʻOku kehe ʻene lea ʻana, ʻa e tō ʻa hono leʻo. ʻOku kehe ngaahi foʻi sētesi ia, mo e ngaahi foʻi lea palakalafi ʻoku ne ngāueʻaki. ʻOku kehe hono ʻulungaanga mo ʻene tōʻonga mei ha taha ʻoku mamaʻo pea mei he ʻOtua. Hoko atu e lau ko ē veesi. Mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. ʻIkai ke ngata he mavahe mei he ʻOtua ha fetuʻutaki fakafoʻituitui pea mo ia, kae toe siʻaki ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻene fono mo e ngaahi fekau, ʻo fakatatau ki he fono ʻa Mōsese. Sītuʻa e kau tama ko eni mei he fono ʻa Mōsese, mei he lao ko ia ʻa Mōsese. Pehē pē ʻenautolu ia ko e talatupuʻa ia ʻa e kau Nīfai naʻe tuku fakaholo mai meia Līhai ʻo aʻu mai ki he mōmeniti ko eni. ʻIkai ke nau toe tui nautolu ki ai. Hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻaneafi ki he tokāteline fakakolihola. ʻIkai ke nau tui nautolu ʻoku ʻi ai ha lelei mo ha poto, pe ʻoku moʻoni mo totonu e ngaahi kikite naʻe fai ʻe he kau palōfita ko ia kimuʻa. Pe ʻoku nau tui ʻoku toe ʻi ai ha taha ke toe sio ki he kahaʻu, ha taha ke ne kikiteʻi e kahaʻu. Nofo pē nautolu ia ʻi he lolotonga ni. Hoko atu e lau veesi hono 10. Pea naʻe ʻikai foki te nau tauhi ʻa e ngaahi ouau ʻo e siasi. ʻI he siasi ʻoku ʻi ai e ngaahi ouau ai. Ko ha ngaahi ngāue toputapu ʻoku fakahoko ʻaki ʻa e mafai mo e mālohi ʻo e pule tapu. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ia ko e ouau. ʻIkai ke nau toe hanga ʻo fakahoko e ngaahi ouau. Hangē ko eni kapau te tau talanoa ki he ʻaho ni. ʻIkai ke nau toe fakahoko ʻe nautolu ia ʻa e ouau ʻo e papitaiso. ʻA ia ko e taha ia matapā te ne hanga ʻo ʻave kitautolu ki he hala ʻo e fuakava. ʻOku teʻeki kamo mei he tafaʻaki. Te u kiʻi sio ki ai, ko e pē foʻi mape ke kiʻi sio, pea toki foki mai hoko ʻetau polokalama. ʻIo. No, no, no. Te u ʻalu ko te kafau. ʻE kāinga, naʻa ku kole fakamolemole atu. Ko e kamo mai e hoa ko e ʻuhinga ko e kiʻi emergency ʻi fakavavevave. Te u pehē te u ʻalu muʻa ʻo fakahoko e kiʻi fiemaʻu fakavavevave ko eni. ʻIkai ke u tui ʻe toe ʻova e haafe houa. Pea te u toki foki mai leva ʻo fakaʻosi atu ʻetau polokalama. Mou kātaki fakamolemole.